الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل الصلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا Sadaqallahu azim. Çoq aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzuu abdest ve gusül aqqında olacaq. Sayğılı müminler, İslâm dini temizlikke büyük emiyet berip, kişiniñ maddiy ve maneviy pisliklerden arınmasını, iç ve tış dünyasınıñ temiz olmasını ister. Dinimizde temizlik bir sıra ibadetlerniñ şartı olduğı kibi, sağlam yaşamaqnıñ da bir keregidir. Yüce Rabbimiz abdestnen bağlı Quran-ı Kerimde bizlerge şöyle buyurmaqta, Ey iman etkenler! Namazğa turacağıñız zaman yüzleriñizni ve elleriñizni tirseklernen beraber yuvuñ. Başlarıñızğa mesh etiñ, tobuqlarnen beraber ayaqlarıñıznı yuvuñ. Eger cunup iseñiz, eyice yuvunaraq temizleniñ. Degerli müminler! Dinimizde eñ önemli ibadetlerden biri olğan ve künde beş defa eda etilgen namaznıñ şartı olğan abdestniñ farzı dörttür. Bular, yüzni yuvmaq, ellerni tirseklernen beraber yuvmaq, başnı mesh etmek, yani sılaq elnen silmek, ayaqlarnı topuqlarnen beraber yuvmaqtır. Abdest ve gusül musulmanlarnıñ er zaman maddiy ve maneviy bir temizlik içerisinde olmalarını saqlağan bir arınma vesilesidir. Bu sebepnendir ki, bir hadis-i şeriflerinde Peyğamber Efendimiz bizlerge şöyle buyurmaqta, Bir mümin abdest aldığı zaman, yüzüni yuvdıqta közlerinden işlediği günahlar abdest suvundan tökülür keter. Ellerini yuvdıqta ellerinen işlediği günahlar abdest suvundan tökülür keter. Öyle ki, kişi bütün günahlardan arınır ve ter-temiz olur. Ayaqlarını yuvdıqta ayaqlarınen işlediği günahlar abdest suvundan aqıp keter. Niayet, o mümin günahlarından tamamınen arınğan olur. Qıymetli müminler! Ağız, burunnen vucutnıñ er tarafını iç bir quru yer qalmadan yuvmağa, buña boy abdesti, gusül denile. Cinis, cinsiy munasebet ve ihtilâm yolunen cunup olğan bir kimseniñ, hayız ve nifas alından qurtulğan bir qadınnıñ boy abdesti alması farzdır. Gusül abdesti alması kerek olğan bir kimseniñ gusül etmeden namaz qılması, Quran-ı Kerimge toqunması, onı açıp oquması, Kâbeni tavaf etmesi, camige kirmesi ve hayız alındaki qadınnen cinsiy munasebette bulunması caiz degildir. Muhterem müminler, Hazreti Peyğamberniñ sünnetine uyğun olaraq boy abdesti şöyle alınır. Evvel besmele çekilir ve boy abdestini almağa niyet etilir. Eller bileklerge qadar yuvulıp, vucutta pislik bulunğan yerler temizlenir. Ağız ve burun bol suvnen yuvularaq, namaz abdesti kibi abdest alınır. Daa soñra evvel baş, soñra sağ ve sol omuz üzerine üç kere suv tökülür ve vucutnıñ er tarafını oqalayıp suvnıñ yetişmesini temin eter, iç bir quru yer qaldırılmaz. Gusül abdesti aldıqta suvnıñ qullanılmasında aşır areket etmemek. Avret yerlerini örtüp yuvulmaq, laf etmemek, gusüldan soñra aman kiyinmek, gusülniñ sünneti ve adabındandır. Hutbemizni sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ bir hadis şerifinen bitirmek isteyim. Ümmetim qıyamet kününde abdest neticesinde yüzleri parlaq, elleri ve ayaqları nurlı olaraq haşr olunacaqlar. Er kes küçüniñ yettigi qadar bu parlaqlıqnı arttırsın. Allahu Teala cümlemizni yüzleri parlaq, elleri ve ayaqları nurlı olğan qullarından eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağan nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ qâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safîh. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala. İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 755 grivnâdır. Toplam olaraq ise 67 525 grivnâdır. Allahu Teala bermiş sadaqalarımıznı, qılacaq cuma namazımıznı qabul ve maqbul eylesin.